Llegó el ventilador más completo de todo TikTok. Llegó el ventilador portátil. Tiene 3 niveles de velocidad. Ventílate todo el verano. Y si te quedaste sin batería, no te preocupes porque también tiene Power Bank. Tiene una capacidad de 3000 miliamperios. ¡Oh, my God! Para el fuerte calor, tiene una correa para llevarlo y acomodarlo en todos lados. Además, funciona como portacelulares. Ya sabes, no pierdas la oportunidad de conseguir el tuyo. Quedan pocas unidades. Cuéntanos, ¿qué color te gustaría a ti?